¿Esta es la Y? Esta es una Y que va para arriba, sí señor. O sea que esta es la que... Acá es donde yo llegué cuando acompañé caminando. Bueno, O sea, esta es la entrada. Para Mar. Vamos a la casa de don Eliezer a grabar la canción de los inolvidables del ayer que se llama Mujer Ingrata. O sea, sector Pedregal Alto y de la vereda La Independencia. Uy, llegamos a la casa de Eliezer. ¿Listis? Buenas. Siga. Buenas. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Don Benjamín, ¿cómo están? ¿Cómo está? Don Marcos, ¿cómo está? Buenas tardes, días, señor Esther. Hola, don Eliezer. ¿Qué más, cómo les va? Bien, sí, señor, ¿cómo está usted? ¿Ya listos? Entonces vamos para Toquilla. Que Toquilla es un caserío, eso es de Aquitania, ¿cierto? Sí. Aquitania, Boyacá. El lago de Tota está a 3.015 metros sobre el nivel del mar y Toquilla está encima. Vamos hoy a visitar y a entrevistar a don Benjamín Gutiérrez, que hace parte del grupo de los inolvidables del ayer. ¿Aló? Aló, hola don Benjamín. Sí, señorita, ¿ya están aquí en Toquilla? Sí, señor, ya Mira, llegamos. Pregunten ahí, aquí terminando la recta hay donde hay restaurante, pregunten qué hay para qué la entrada, para el colegio y para la capilla y ahí para acá, vengan. Yo estoy pendiente acá. Bueno, sí, señor, está Bueno. bien. Bueno, don Benjamín, ya nos vemos. Bueno, sí, señorita. Bueno, hasta luego. Este es mi humilde ranchito, acá. Bonito. Este es mi humilde ranchito, mi casita. Siga. Sí. Nosotros somos toquillanos. Todos cuatro somos toquillanos. Creo que hoy en día ya mis compañeros viven en el Pedregal Alto. Ya hace unos años que se fueron para allá, pero nuestra agrupación cuando hay un baile de San Pascual que nos invitan, somos inseparables. Allá vamos los cuatro a hacer nuestra música, nuestra melodía, lo que sabemos. Nosotros comenzamos la agrupación. Mi padre fue el maestro de nosotros. Él enseñó a Eliezer Pérez a tocar la bandola andina, el requinto y el tiple. En esa época no había más instrumentos. Ellos hacían su música, ellos tenían también su grupo. Yo conocí la música san pascualera por mi padre, porque él era rezandero y músico. Él rezaba la novena de San Pascual y era artista. Entonces, pues yo a la pata de él, de pequeño, cuando me acuerdo, pues yo eché a escuchar la música san pascualera y yo la grababa acá y yo a veces le robaba la bandola o el tiple o el requinto a mi papá y me ponía a ensayar la música. Sigan por ahí para acá. Sigan. Él es mi altar de mi San Pascual, de mi protector de mi salud y de mis bienes. Buenas. Siga. Buenas. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Don Benjamín, ¿cómo están? ¿Cómo está? Don Marcos, ¿cómo está? Buenas tardes, días, señor Esther. Hola, don Eliezer. ¿Qué más, cómo les va? Bien, sí, señor, ¿cómo está usted? ¿Ya listos? Acá, ¿cómo estamos? Tócala, tócala. Están bien. Muéstrame la primera. Está bajito. Ay, ¿cuál es la guía? Vamos a grabar lo que es instrumentos, o sea, las cuerdas, todas de una, sin voz y sin guacharaca. La voz y las voces y las guacharacas las vamos a grabar sobre lo que grabemos
No me va a atacar. ¡Auxilio! Me va a atacar ese man. No, señor. Hola, buenas tardes. Bien. ¿Nos llevas a mostrar, nos muestras su casa? Bueno, listo. Bueno, pues acá entramos a la fiesta, al patio. Hacia allá queda la pieza y bajando queda la cocina. ¿Y ese señor quién es? Mi abuelito, ¿Y cómo se llama tu abuelito? Enrique. Enrique. ¿Y qué hace tu abuelito? Él trabaja y también tiene un grupo con sus amigos que se llaman Los Inolvidables del Ayer. La música pascualera es que le hacen un homenaje a un santo que se llama San Pascual Bailón. Y uno toca toda la noche y mediodía el día domingo, porque posiblemente es que las fiestas de San Pascual se las hacen sábado por la tarde y el domingo hasta mediodía. Yo empecé con el maestro Eliezer Pérez de la edad de más o menos de 10, 12 años. Empezamos por ahí a entrenar y fuimos muchos servidores de San Pascual Bailón, en las fiestas de San Pascual Bailón. El primer tema que yo hice, fue cuando estaba joven y tuve una decepción. Fue el primer tema que hice, me inventé. Después le hice un tema a la masacre que hicieron en la Sarna. Por ahí trato de enseñar a mis nietos, que está como el que veo acá, a ver si de pronto no se termina nuestra tradición de la música. Queda muy pesado. Pero a ver si arrisco. Todo es la rama. Bueno, pero gracias a Dios que le dejaron su proyecto, alguna cosa. Sí, qué chévere. Una buena noticia. Para todos. Vamos a grabar lo que es instrumentos, o sea, las cuerdas, todas de una, sin voz y sin guacharaca. La voz y las voces y las guacharacas las vamos a grabar sobre lo que grabemos. Pues me dedico pues siempre en la finca y a las composiciones y todo eso, veterinaria y peluquería también. Es el manejo veneco que llaman. Claro, sí, porque uno pues al componer siempre trata de componer algo del campo o de las flores o de los arrendajos, de los alcaravanes o de
cualquier bichito, entonces sí, verdad, es bueno que la persona que vive en el centro de ciudad, pues, aunque se escuche y conozcan lo que es un pajarito, qué calidad es. Y sí, les vendes a ella, siempre le vendes la leche a ella. No, y la música es muy buena para la mente, para la salud, para todo eso, porque al menos tiene la memoria uno despierta. Queda un poco de tiempo por ahí, hay gente que se aburre por nada y sabiendo ese arte, pues coge una guitarra uno y puntea y se le dedica y hace se extrae uno ahí. Y es muy bueno para la salud, para todo, el pulmón, todo eso, mantiene más sanito y todo. ¿Una puntera? Sí, señor. Pero después entonces cómo lo hacemos. Pero después le pueden ajustar siempre la vaina de la guacharaca. Sí, señor, sí. Claro, hoy mismo. Porque después ya entonces ya la sola guacharaca y... Muy bajita, la voz central no se escucha. Entonces sí, grabamos las 3. Abuelito, venga y se toma primero las pastas de la atención. No, que yo me las tomé esta mañana. Ya. Ahí para el coro entonces. Voy a correr. Gracias. ¿Está bueno? ¿Qué es eso? Ese hombre es un Se llama whisky. preparativo que hace hierbas y todos son conjuros. Whisky casero. ¿Usted para qué iba a tomar, hombre? Sí, ve. Este es un whisky ¿Cómo está casero. rico? Este es un whisky casero que se prepara en la casa. Pero no es que estoy tomando antibiótico. San Marcos no puedo. Este es un aguardiente que le llaman barzalero, pero entonces esto se Este lo prepara- llaman, su propio nombre es churrich. Pero esto lo llaman, Ya va con otro preparativo. lo llaman tapetusa, lo llaman mataburros, lo llaman eso, le tienen un poco de eso. ¿No? Eso se De prepara la con un industria poco licorera de legumbres, Boyacá, de hierbitas, de Antonio, de plantas. Toquilla. Bueno. No traje la tasca. Pues ¿por qué no la pone ahí? Pero si hay micrófonos para eso. Es un re. Súbale un poquitico. ¿Y sexta? ¿Cuál es otro poquito? No, La primera. es que la están afinando ahí. Sí. Súbale un poquitico. ¿Es un sí? Sí. Ahí. Entonces ahí yo creo. Ahí es que ese micrófono acá se lo también la guitarra. Concentrados, por favor. ¿Sí? Para hacer plaqueta. Aquí. Entonces yo estoy grabando también. Grabando sonido. Ando cámara 1 y cámara 2. Cámara 2. Listo. ¿Aló? Aló. Sí, ya han quedado de venir hoy, por aquí estoy en la casa. Sí, señor. Es para avisarle que ya vamos en camino. Bueno, muy bien, Listo. señora. Bueno, entonces ya nos vemos. Bueno. Buenos días. Ay, Dios mío. Buenos días. Buenos días, los señores. ¿Cómo les va? ¿Cómo están? Bien, sí, señora. ¿Qué más? ¿Cómo les va de vida? Bien, sí, señor. Don Eliezer, ¿cómo está su merced? ¿Qué más, señor? ¿Cómo está de vida? Bien, ¿Qué señor. más, señora, señorita? ¿Cómo está? ¿Cómo me le va?
Ay, bien, será aquí fregado. Sí. Eso me cogió la roya y me iba fregando antes, gracias a Dios que ya voy recuperándome un poquito. Y la historia de mi música era que cuando había unas fiestas de San Pascual que hacían, entonces yo, puro pequeñito, yo me gustaba muchísimo la música y me arrimaba para el lado de donde estaban los músicos allá. Y se me iba grabando a la música en la cabeza. Y después entonces ya cuando más crecí ya todo, entonces ya como era el músico nombrado Agustino Gutiérrez, que era en esa vez era el duro allá. Entonces y eran compadres con mis papás, entonces me dijo, pues venga, yo le doy unas clasecitas aquí, lo enseño a afinar un instrumento y lo enseño la escala, que yo lo miro que usted tiene idea para eso. Más Pepa, que fue más inteligente a la música, fue Eliezer Pérez. Ese señor tiene como 80 y pucho de años. Ese señor es muy viejo ya de servirle a San Pascual. Es un artista muy bueno. No le alcanza para bono. Ayer que estaba jugando don Pancracio y doña Puna, y hacían para arriba y para abajo, pero no erraban 21. Estamos a darle gusto a soltera y a casada, la pasa que juegan poca y nunca se ven cansada. Estamos a darle gusto a soltera y a casada. Cuando me da de cuenta, córrale con la misma guitarra que estaba haciendo Teller con las patas. Ay, vida carajo, ya antes me puedo reír con estos alientos. Acción. Listo, acción. Don Enrique. Don Giovanni, muy buenos días. Qué milagroso. Encantado de verlo aquí en el campo. Enrique, ahora sí. Señorita Buenos días. Jenny, buenos días. Muy Encantado buenos de verlos días. aquí en el Por la campo. Don mañana. Enrique, ¿cómo está su Buenos merced? ¿Ya hay un carro? ¿Van a sacar un carro? No dijeron nada. No me... ¡Ay, pato, hijo de madre! Ya me atacó. ¡Ay, hijo de puta! Quieto, pato de giro. A mí no me va a atacar, no. No, señor. Auxilio. Jenny, espántelo. Mire, me está amenazando, me está amenazando. Vamos para allá. Vamos. ¡Ay, mire este hijo de madre! Buenas. Buenos días. ¿Cómo se viene? Marquitos, ¿cómo está su merced? Bien, ahí con señor. frío. Benjamín, ¿cómo está su merced? Don Eliezer. Uy, bien, sí, señor, su merced está frío. No les hago por acá atrás. Por aquí preparados a ver qué es lo que nos toca hacer hoy o qué es lo que toca hacer. Eso. Y un poquito venimos como con susto, como con ¿Sí? temblor. No, ¿cuál susto? Que yo además, yo en 73 años que tengo yo, no me han hecho una entrevista esta. ¿No? No sé, no. O que Bueno, para allá que a la emisora a tocar, yo no sé si nos irá a coger por ahí Beriberi. No. Eso ya después de que empiezan. No, Padre Santo. No. Eso hay que ir frescos. Que la hora sea por encima. Eso. Tiene ganas de curarse. Va a salir. No podemos El salir. policía no nos deja. Ya eso se les paró. A mí se me picó, ahorita me cogió una entrada. Sí. Son territoriales. Sí. Duro, duro. Decirle que no termine Cuadre lo que es. Llamar a la emisora que pena. Sí, qué pena que un inconveniente. Ay, mírenlo. Hasta con los dueños de Salcedo. Está con el dueño, miren el chapeco, mírenlo. Ay, qué Dios, chaval. Terrible. Es que esos son igual que perros. No, esos muerden duro. Oh. ¿Ya? ¿Nos viajamos? Sí, señor. Rumbo a la emisora, instrumentos todos. Y el ganso va con nosotros.
delicado ahí. Ella, como dice, al cantante acerca al micrófono. 7 de la mañana, 16 minutos, y hoy es viernes, viernes cultural. Hoy tenemos a los inolvidables del ayer, Grupo Carranguero, que nos acompaña hoy en este viernes 1 de marzo. Los inolvidables del ayer, que van a lanzar su canción Mujer Ingrata. ¿Quién es Jorge Eliezer Pérez, el de la guacharaca y segunda voz? Muy buenos días, bienvenido. Acérquese ahí el micrófono. Gracias. Muy buenos días. Muy buenos días. Muy bien, don Jorge Eliezer, ¿cuántos años tiene? Tengo 84 años. ¿Y cuántos años tocando la guacharaca? Llevo 70 años tocando ahí está Jorge Eliezer. Don Enrique Rosas, guitarra marcante y primera voz. Don Enrique, buenos días. Muy buenos días a Sol Estéreo. Gracias por la oportunidad que nos brinda en este día para presentarnos aquí a sacar la voz al aire. Sí, señor. ¿Y cuántos años tiene don Enrique? 68 años. ¿Y cuánto tiempo con la guitarra y la carranga? Más o menos 50 años. Bueno, casi toda una vida. Benjamín Gutiérrez, guitarra puntera. Muy buenos días, don Benjamín. Buenos días, José. A ver, ¿y usted cuántos años tiene? Yo tengo 73 años. 73 años. ¿Y cuánto tiempo con la música carranguera? Aproximadamente llevo 60 años. Toda la vida, toda la vida. Y don Marcos Chaparro con el 4. Muy buenos días, don Marco. Buenos días, ¿cómo me les ha ido? Bien, ¿y usted cuántos años tiene? Pues tengo 70 y ya llevo como 50 años en la música. Don Benjamín, ¿a quién quiere saludar, don Benjamín? A ver. Un saludito por allá para mi querida Toquilla, aquí son Claro. hermosos los amigos que nos estén escuchando, un saludo para ellos, que Dios los bendiga, gracias por esta oportunidad que nos han dado ya en estos años que yo llevo, nunca en mi vida me han hecho una presentación, una entrevista, esta es en una emisora entonces, si algún fallito, alguna equivocación, No se preocupe, pido disculpa, no pido se disculpa. preocupe, no se preocupe. Bueno, yo voy a despedir el noticiero y lo voy a dejar con otra canción de los inolvidables del ayer. Bajo la dirección general de la doctora Olga Lucía Soto González, presidenta de ASO Comunal, estuvimos con ustedes Juan David Vargas Gutiérrez en el control máster y detrás de cámaras en nuestra fanpage, y quien les habla Fabio Alberto Rodríguez. Mujer Ingrata es el tema lanzamiento que hace hoy los inolvidables del ayer en Sogamoso al Día. Una mujer ingrata que ya fue mi consentida, cuando menos lo esperaba, quiso acabar con mi vida. Ingrata mujer infiel, ya no me hagas padecer, pues ya ti ingrata conmigo, regálame tu querer. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no juro por tu amor. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor. Así se toca. ¿Cómo se sufre? Yo le encargo a mis amigos que no se dejen creer
de esa ingrata falsaria, porque lo hace padecer. Ya con esta me despido, no sufriendo por tu amor. Solo espero que en el cielo siempre te castigue Dios. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor. ¿Cómo se sufre por estas mujeres? Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor.